Ripengrang, da·alde na·songna anga gitalgipa video-ko ra·baenga, ian mikka jimbeani a·selo adita nokdangrangna neng·nikanirangko man·enga. Nibo ia an·chingni ma·gipa pagipa aro saniba atchu ambi dake nanggenmo. Uamangni nokkoba ha·a a·bri rorongdapahamo. Uamangna baditan dukni ong·aha. Ian songde Tura aro Mel ong·ani ripengrang ne. Hai an·ching dikdiksa video-ni clips-ko niangna. Nokan obosan dongjaha. Ia chini kosakchini bi·baa. Nigimin. Aro nibo aditan bi·angaha. Ian babilchi ong·achim. Ia babilchini, ia bi·songoba iaba namen bi·angenga. Namen bi·song dade kenani ong·enga. Mandeba dongpaja da·nang. Aro nibo. Da·o iarang kenani dongkuenga, bol dal·a donga. Iarang bi·ahode romai ong·gen. Namen namjabeaha. Namen dukni. Nibo bilongen obosta namjaha. Nokan bi·chepangaha. Ia chini bi·baa. Namen nibo nokning gimikan dake ong·aha. Aro iarangan a·a bi·baani gimin nokrangan dake krongrangan jitaha. Iarangan prakangaha da·nang. Nibo namen namjabeaha. Aro ian ong·a Gambegre area, Buruagre songo ong·gipa obostamo ripengrang nokkon chi dubisrangahamo. Uamangnaba baditan dukni ong·ahamo, hai an·ching ia video-koba joljol niangsrangnamo. Rika sapja jokna, gimikan kede. Gimikan nok ge·gittam, ma·jongni nok, gumiongni nok ge·gni. De video-de rangsan ong·aia, chi rikamo aro a·bri rikamo dongenggipa sakantian simsake dongpachina sakantikon mol·mola, mitelbea sakantikon.